jotono haino hai lamsok phuru ani channel o, hwnkhe ang aswk kwdwkma video khaijaya, time mayani bagwi khaijaya, hwnkhe ang Guwahati tongphuru video khaimani si, tabuk nok phaimani waisa phano khaijaya kho, hwnkhe norok siya paswng tongna ang nok phaijak hinwi, hwnkhe ang nok phaimani 1 month se lai tongkha, August ni 31st o phaimani se ang, hwnkhe tabuk 1 month lai pailaha, hwnkhe tabuk tini rinai collection je ani rinai tongmani bono video khainai norok bai, norokno phunuknai hi phaimani hwnkhe. Chini family bo 1K kanai hai hwnkhe please norok share khaiwi 1K karwi rwbaidi. Tani mula aswk kwdwkma ang bo video khaimaya hwnkhe bo subscribe bo bathakjak tongkha. Hwnkhe tabuk video, tabuk khe ang video khaiyani cheng pisinai hwnkhe norok bo ano support khai tongbaidi age khaima hai kheno 1K karo baijadi hwnkhe kok kwbang saya bai chwng rinai phunuk laisinai norokno. Video no paiya sak nai tonglai do, rinai naithok naithokya bo comment khai salai di hwnkhe ang norokno tabuk rinai phunuk sinai. First rinai bumul takmani bono no phunuk sinai. Le. Omo no ani first takmani rinai full body aphuru solong tok teibo ta aswk solong ya kho aphuru takmani si doi takmani nini jephuru kwbangma wngkha aphuru si takma si le. Kawi phunuk liya omono ang. Tani hwnkhe omo kisa bwsa tete hwnkhe bo kathokya hani mangma ang aswk kanjak thaliya. Kaliya tamno nirok no kaisa khe omo. Omo bo tei kaisa full body no. Second o dengkha bwswk wngkha le siliya omo takmani. Omo bo ang naithokjak. Bumul aswk kwrwi buini no nukya he ang omo bumul namani. Tola o khe alka jara omo khe tei phano khe alka wngya omo khe kisa alka tola o alka rwjak yang saka o khe full khe khaijak. Kai phunuknai mano. Tabuk khe ang lehenga no phunuk sinai ani lehenga o full body hai se. Hai se bumul kwbangma khe takna o ang se lehenga first bumul sai hwnkhe ba. Le. Ani lehenga bumul. Ang omo waini de tang se kawo tei kajaya kho. Kawi phunuknai. Omo khe tei kaisa. Omo khe kha kaithok bumul. Aswk jora khe tagwi yang bedok nani. Ya sakani bo tongo hai khe ang suroi najak liya hwnkhe ba. Le, tabuk khe tei kaisa, omo khe oro bai oro simi no bumul. Naibaidi. Kisa ang phone bai hachalma bani khorang aswk phaiya paswng tongo. Omo khe ang buino no naithokjago ta, hai phano ta hai bumul liya. Hwnkhe ba ang khe hai bun sei juda hai bumul wng pai khe takna mani. Phunuknai omono bo. Ole, omo tei kaisa. Omo ba ang naithokjak sokla ha. Thungna sani rinai ang naithokjak, wana kono ang tei naithokgo. Naidi ni. Omo khe ang pahaijak, yang tola bumul alka. Yang khe waisa ni kolok kolok thangna ta. Ole, omo khe tei kaisa ni rinai, omo to ang lwngka naithok. Omo no ang mobile o nugwi takmani, jori bai swngha, hwnkhe kebeng khe jori taliya, jori bai swngmani ba kormo bai se swngha, hwnkhe bahai wngkha oro rok kuphur rwjaliya ni. Naithokjak sogo omo no ang. Nirok bo naithokjak de, tabuk tongo tahai cholai tongo, nirok bo simi tongo. Hwnkhe ang kawi phunuknai nirok. Ka naithokjak bo, hai phano omo waisa pho kaya kho, ta rere takmani ba. Hwnkhe oro kisa colour alka wng pailaha. Kwrwi flashlight bai se video khailaima tong di kisa mwna kok. Omo khe tei kaisa omono ang kawi phunuk liya. Omo simple se se oro kisa bumul oro naithokjak omono bo ang. Omo khe ani amani. Ani tete bwta, ani tete first tak tei mani omo. Mane ano bo tak gana hai khe bo tak tei laha tamo naithokjak se hwnkhe ang tamo phunuknai. Tei kaisa omo khe set. Omo tabuk takmani omo bo kanjaya kho. Tak rere se so hwnkhe ba. Taba, hwnkhe ang panda rok kwrwi khonsa hani kamaya khe le omo bo. Omo ang mobile o naiwi tabuk nirok joto si tabuk si tongma omo tahai design. Hwnkhe ba ang naithokjak hai khe tak nala omo tahai design. Tei to kubu tongo. Kawi phunuknai nirok. Tei kaisa. Omo ang naithokjak sogo. Nailai le oro bumul. Omo bumul naithokjakmani ang. Hwnkhe nirok phunukmani ang twi khaila phunukmani. Kisa simple no hapha naithok bo phunukmani. Le omo bo bwswk naithok. Ang phai kwrwi phunuk laha. Omo no bangkha. Le amo ta hai bo. Tei kaisa ha hai design twlangkha. Tai phurani khe ta oro bwthai kwrwi, amtai kai lakha siya de ba. Tabuk khe oro bo bwthai tongkha ta mane kha kaisa bumui. Hinkhe amoni bo set tongo. Hai phano Ritupono phunukliya, hinkhe ang kamwi waisa bai Ritupono phunuk sinai. Naidi bwswk bo naithok. Nirok naithokjak bai bade sabai di, je amo tahai tak rok muchungnai khe ano Instagram bai message khaidi. Ang Instagram roi rwnai, oro screen o phano rwnai, hai khe comment box o phano roi rwnai, hinkhe nirok ano Instagram o message khai mano. Amo tahai tak rwnai hinkhe. Ani rinai rinai ni video, hinkhe nirok naithokjak bai bade comment khai sabai di tei. Rinai, o bwthai bwthai je kha kaisa bumui jani rok tak rok muchuk laha hinkhe ano Instagram o message khaidi, ang Instagram link roi rwnai. Hinkhe nirok please video no share khai bai di, video no naithokjak bai bade bo comment khai sabai di, moso duma vlog khaiya. Tabuk se khai tong hinkhe kisa nirok bo share rok khai bai, subscribe rok 1K karwi hinkhe ang belai kha tongnai hinkhe aswk age support khai tongma hinkhe no khai tong bai di. Tini ni vlog ani aswk jora nung sinai kha khai nirok naithokjak bai laha hinwi. Hambai tei waisa vlog o malai phi sinai, tata.